Халӑх пурнӑҫӗнчи ҫивӗч ыйтусене ытларах чухне пуҫлӑхсем патне журналистсем ҫитерме пулӑшаҫҫӗ. Хальхинче те республика ертӳҫипе сӳтсе явмалли вӗсен чылай пулчӗ. Олег Николаев ирттернӗ пресс-конференцие манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин хутшӑнчӗ. Тӗлпулу ӑнланмалли сӑлтава пула видеоҫыхӑну мелӗпе иртрӗ. Пӗрремӗш ыйтусем те шӑпах усал вируспа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ пирки пулчӗҫ. Кӑҫалхи ҫул Министрсен Кабинечӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пӗрлехи ӗҫре ҫирӗп никӗс хывма пултарнине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫуркунне коронавируса хирӗҫ кӗрешме Чӑваш Енре 5000 медицина ӗҫченне явӑҫтарнӑ пулсан, халӗ ку кӑтарту 17 пине ҫитнӗ. Чирлекенсене валли 3 пин те 295 вырӑн хатӗрленӗ. 30 амбулатори центрӗ йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машинисем туяннӑ. Иртнӗ кунсенче усал амакпа аптӑракансен шучӗ майӗпен чакма пуҫланӑ. Ҫавах та лӑпланма иртерех. Пурне те санитарипе гигиена йӗркисене пӑхӑнма ыйтрӗ Олег Алексеевич. Чӑваш Ен аталанӑвне илес пулсан малашлӑх пысӑк. Социаллӑ пурнӑҫпа экономика шайне ӳстерес тӗллевпе республика ҫулсерен федераци хыснинчен пӗр миллиард тенкӗ илсе тӑма пуҫлӗ. Ҫавна май ҫитес ҫул пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшмашкӑн 650 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. 350 миллионне строительство тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Халӑха паракан пулӑшу ӗҫӗсене мӗнле йӗркелени пирки те сӑмах пычӗ пресс-конференцире. Ҫак йывӑр вӑхӑтра пире нумай социаллӑ ыйтусене пурнӑҫа кӗртсе пыма президент йышӑнӑвӗсем пулӑшса пычӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир Чӑваш Республикинчен те нумай ҫӗнӗ йышӑнусем йышӑнтӑмӑр. Кунта каласа хӑварас пулать мӗн пирки, ҫӗнӗ япаласем пирки чӑн малтанах. Тӗрлӗ енлӗ социаллӑ пулӑшӑвӗ парса тӑракан субсидисене ҫынсене индексаци турӑмӑр. Ҫак индексацине Тӑххӑр та 38 ҫӗрмӗш процент таранччен хӑпартрӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пыма эпир бюджетран 200 миллион ытла укҫа ҫиелтен уйӑрса парса ҫак ҫынсене ҫиелтен пулӑшрӑмӑр. Унсӑр пуҫне эпир кӑҫал вот шкула каяс умӗн, шкула каяс умӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене, енчен те вӗсен ҫемйинче тупӑш сахал пулсассӑн кашни ача пуҫне пилӗкшер пин укҫа уйӑрса патӑмӑр. Унсӑр пуҫне килес ҫула эпир ӗнтӗ ҫак нумай нумай ачаллӑ ҫемьесене тата пособисене те самаях хӑпартса патӑмӑр, хӑшӗ-пӗрисене икшер хут таранччен. Видеоконференцире Ҫӗрпӳсем ялсенчи кивелсе кайнӑ шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетмелли пирки каларӗҫ. Башньӑсене юсама пуҫлани аван, анчах та шыв тытӑмне тӗпрен юсамалла. Ку ыйтӑва татса пама ҫӑмӑл мар. Хӑй вӑхӑтӗнче колхозсен вӑйӗпе тунӑ пӑрӑхсем халӗ кам харпӑрлӑхӗнче пулни те паллӑ мар. Ҫавӑнпа та малтанах документпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса памалла. Олег Николаев ҫак ӗҫе часрах пуҫламашкӑн майсем шыранине пӗлтерчӗ. Ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ ытти ыйтусем те пулчӗҫ. Регион ертӳҫи ялсене аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине каларӗ. Вӑл шутра тӑван чӗлхе ыйтӑвӗ те ҫивӗч тӑрать. Пирӗн чӑваш телевиденийӗ пур, пирӗн чӑваш радио пур, пирӗн чӑваш кӗнеке издательстви пур, пирӗн чӑваш хаҫачӗсем пур, пирӗн чӑваш журналӗсем пур. Эпӗ сирӗнпе чӑвашла калаҫма пултаратпӑр хуть те кӑҫта та. Конституцинче халь нумай пулмасть ҫирӗплетсе хӑварнӑ кашни наци хӑйӗн чӗлхине аталантарма пултарать тесе. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи кун сирӗнпе шухӑшлас пулать чӑваш чӗлхине аталантарасси пирки. Критиклес мар тесен те мӗнле районне каламасть, пӗр районта пултӑм ӗнтӗ, ача сачӗ уҫаҫҫӗ. Ача сачӗ уҫаҫҫӗ, эп кӗтӗм ӗнтӗ, ачасем пӗчӗк ачасем, икӗ ҫулта, виҫӗ ҫултисем ӗнтӗ ачасем. Вара воспитатель ҫав ачасемпе вырӑсла калаҫать. Эп кӗтӗм те вӗсемпе чӑвашла калаҫ. Ялта, вот пӑхӑр, ялта, хулара мар. Ачасем мана вырӑсла хуравлаҫҫӗ. Воспитателӗ те манпа, эп унпа чӑвашла калаҫап, а вӑл манпа вырӑсла калаҫать. Вот енчен те эпир ҫавӑн пек пурнӑҫа аталантарса пырсассӑн, паллах, эпир хуть те мӗн тӑвӑпӑр, хуть те мӗн чухлӗ укҫа тӑкӑпӑр, чӑваш чӗлхи малалла аталанмӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш чӗлхине тӗрлӗ чӑваш енӗ пирӗн хамӑр культура енӗсене хамӑр пурнӑҫра пӗрмай усӑ курсассӑн вара чӑваш чӗлхи аталанса пырӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла йӗркелесе пыма эпир, паллах, пӗтӗмеллӗ хутӑшса хамӑрӗнчен плансем туса пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Районсенчи кӑҫал кӑна улшӑннӑ ҫӗнӗ пуҫлӑхсем шанӑҫа тӳрре кӑлараҫҫӗ-и тесе ыйтакан та пулчӗ. Ку ыйтӑва хуравлама хальлӗхе иртерех пулнине каларӗ Олег Николаев. Ҫавах та пурте пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесен Чӑваш Ен пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултарнине палӑртрӗ. Пӗтӗм унччен йышӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсе пыма пирӗн, паллах, бюджетра укҫа ҫителӗклӗ. Эпир вӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне, паллах, питӗ тимлӗн шутланӑ. Укҫа пур-и ҫук-и тата пулас вӑхӑта ҫитет-и ҫитмест-и. А укҫи ҫитчӗр тесессӗн, паллах, эпир хамӑр умра тӗллев лартнӑ экономикӑна аталантарса бюджет нумайланса пытӑр тесе ӗнтӗ ҫак тӗрлӗ енлӗ пулӑшӑва тата аталантарса пыма. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗллевпе ӗҫлесе пыма тесе эпир каларӑм ӗнтӗ. Программӑна та йышӑннӑ пилӗкҫуллӑха палӑртнӑ аталану программине хамӑр умра тата питӗ пысӑк тӗллевсем лартса хунӑ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн пирӗн, паллах, веҫех пурте йӗркеллӗ пулса пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров, Семен Антонов.